Tanghalian natin, oh. May. Magkamay na tayo. Manood tayo ng impeachment. Habang kumakain, manood tayo ng impeachment. Bakit wala ang impeachment ni Inday Sara ngayon? Bakit?
16 million people, mega love shout out. Thank you so much. Ten million people, shout out, chicken. Maxim 26, mega love shout out. Thank you so much. Even you dislike my video, it's okay, no problem. Anyway, it's also a view. Thank you so much because you viewed my live stream. Thank you for the dislike. Hanapin kita, atay ka. Yung ay nagkudog at ay ko kahambal mo nga balaan mo tanan chat ko sa ex kag bata mo dapat ikaw ang mahuya kag may kabaraslan kanapon gol hambalan mo ka ko nga wala ko karapatan sa kaykol kag bata mo ha yes wala ako karapatan sa bata mo hindi ko siya kadugo pero ikaw mismo ang naghabilin sa sakon ka bata mo nga alagaan ko wala ka man karapatan nga hambalan ako nga wala karapatan kay ako ang gapakaon sa bata mo ako ang gasuporta ka pag eskwela na kag mga garamiton na so mahambal ka nga wala ko rights kamango kanimo wala kag isa pa hindi mo ko paghambalan nga kabit ko si Paul kay for the first place hindi ka mo pasado nga gaga ka waay ka gani konsensya klase nanay nga papulion mo bata mo sa balay nga hindi mo din padaraan ka bispena ultimo panty kag bra ka bata mo akon pahugon mo pa bata mo nga kung ano matabo kanimo sala na hala mo kabuyayaw bata mo nga bigaon nami na sa isip ka bata nagtanom ang mga masakit mo nga tinaga girl ilabi na gid labi na gid pagsulod mo sa ila sa sako kag higdan ano ka klase ka nanay tandaan mo hindi ka mahulian